An Cúig dhéanamar píosa beag cainte Línte agus Uillinneacha. Well, is ag leanúint leis an gaintin a bheith méid anois. Féchos mo chóir amach. Bhínig mé dronilin leat henne. Cúig cad is dronilin ann. Sin é dírithe, Uilinn le nócha céim ann. Ach bhhailm anois é seo a chruthú ag buint úsáide as an leath-chiorcal. Bhfuil tú réig? Go díal ar fad. Nuair a hotú ag buint úsáide as an leath-chiorcal, an rud is táchtaí ná, bí cinnte go bhfuil an ciorcal beag ag bonan sa idir an dá líne mar seo. Agus bí cinnte go bhfuil sé dírithe agat. Nis, gíon tú go bhfuil an ceart againn há nócha céim ag an Uilinn seo agus is dronilin é sin. Tá mé chun é seo a líne isteach, leabhar buil, agus dentar mar seo hé, chuna léirú gur leistigh den na línte a tháinig tóis, agus nócha céim. Anna bheith ar fad. Nis, ag bheithchant ar an gceannsa ar an Uilinn seo, an ceapan tú go bhfuil sé níos a bhó nó níos a lú ná nócha céim. Níos a bhó gan áras, ach an Cúig cén téama a bhí againn ar an gcineál Uilinn sin. Sin é dírithe, muil Uilinn. Agus ba bhailm é seo a thós chomach céine, chuna chinnú go bhfuil sé níos a bhó ná nócha céim. Rud cheann céine, bí cinnte go bhfuil an líne dírithe agat agus an ciorcalín beag seo ag an buinte ina múlann an dá líne le chéile, agus túair féin airde, thá gá cheanáil, thá gá grúpa uimhreacha an sa, agus is ar na huimhreacha ar an taobh amó a bheith muidne ag féchant. Mar gan áras, níos a bhó ná nócha céim atá ag an Uilinn seo. Agus cíimiist an sa, céad trocha. An rud cheann céine lína mé é sin isteach. An leath-chiorcalín beag an sa, agus céad trocha céim muil Uilinn. Anna bheith ar fad. Céad ceann eile? Bhfuil an ceann seo níos a bhó ná níos a lú ná an dronilin, ná nócha céim. Níos a lú gan áras ach ba bhailm é a thós, díreach le é a chruthú. Rud cheann chéine ríist, bí cinnte go bhfuil gachrod díreach san áit ar cheartdóibh, go brá, agus tháinig ag cóireamh síos gan áras. Mar sin tá dahad agam an sa trocha seacht céim atá sa dhéir Uilinn seo, agus scríobh mé sin. Anna bheith ar fad. Bóga míad a raig. Agus in aiceil am an sa tá cúpla tríontáin. Píosa ólaistíomh i ngachéon tríontáin is cuma cé có mór nó cé có beagas a háise bíonn 180 céim san omláin sa tríontáin. Mar sin, cíonn sibh an sa go bhfuil 50 céim san Uilinn seo, 5 céim san Uilinn seo, rá dhéir Uilinn gan áras. Más onan 180 céim in éon tríontáin, céim Uilinn a bheith an sa agam. Is féidirlinn na mata sin a dhéanamh in ar géin, 50 agus 5 sin nócha cúig. Nócha cúig a bhaint ó 180, cad tá fácha? 8 cúig céim, sin é dírithe. Tá mé chun é seo a scríobh. Mar seo, agus in aice leis, mar sin. 8 cúig, úntach. Féach ar an gcéad ceann eile anois. Cad a thugann tú féin airde? Tá nócha céim an seo. Dronilin. Gléitar tríontáin dronilach ar an gceannsa. Éasca, nócha agus 10, cad é sin céad trocha, caithimid céad trocha a bhaint ó 180, cad tá fácha? 50 céim. Sin é díreach é.